Ya, meunyoe untuk seumayang, hai tem beudôh. Tapi meunyoe gumpa, tabeuet di beudôh. Jadi, meutapseulamat aneuk mantong daripada tutong di dunia nyoe kiban cara meungai tem beudôh. Nyang keu lagée nyan tapseulamat aneuk teuh daripada apui nuraka. Nah, jadi, umu 7 thon, 8 thon, 9 thon, 10 thon, nyan wajéb peurintah sabe-sabe tieb-tieb limong boh watée. Wajéb bi iéleumé agama. Umu 10 thon, maka taeu hana seumayang geuyue poh. Hana tapoh saboh desya teuh. Hana seumayang tabiarkan saboh desya geutanyoe. Sampoe umu 15 thon, nyak lôn ka glah keuwajéban keudroe keuh, ka lheueh lôn ajoe beuet, ka lheueh lôn peurunoe seumayang, nyoe ka glah lôn. Nyang keuenam barô glah. Teutapi meunyoe aneuk miet tadidik, mulai 7 thon sampoe 15 thon, 8 thon ka seumayang, hana mungken lé aneuk miet nyan akan ditinggalkan kemudian diseumbahyang nyang sempurna. Teuma watée suboh, bék tapeugah-peugah hai beudôh. Nyoe na tahôi padum goe ka tapeugah hana beudôh. Ya, meunyoe untuk seumbahyang, hai tem beudôh. Tapi meunyoe gumpa, tabeuet di beudôh.